Saimano ang bote alka boropai bo kok salayo. Saimano ang bote alka boropai bo kok salayo. Saimano ang boano bo reply renai no haipono te alka ni SMS no bo nasingi tongnai. Saimano ang boani mungbaya te alka ni mungbai si status ro. Saimano ang bo dipitang ni barbar selai joto bebak saimano ang te bubo thung saimano phia tangai muito klairna ni bono tambo chere khasia haida nakar di dol rog phia bo amti borok se je borok kok baisau hamjong mo bukhabai se ungu mukhang baya nai dol rog norog e video ro ki sasuk chajang mo tongkai like te comment te share khai redi te norog ani channel na katal nai tongkai subscribe khai bon nadi hambai